Чӑваш Енре кашни районтах ҫур аки ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов паян Куславкка тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗ. Унти ҫур аки епле пынипе паллашрӗ. Ҫур аки питӗ активлӑ пырать. Паянхи куна Чӑваш Республикипе районсенче 140 пин гектар ытла тӗш-тырӑ акнӑ. Ку вӑл где-то 76, 77 процентпа танлашать. Пӗлтӗрхипе илсен пӗлтӗр нумайрах акнӑ пулнӑ, но анчах та ку вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кӑҫал ҫуркунне маларах тытӑннӑ пулсан та, анчах та ӑшӑсем каярах килчӗҫ, ҫавӑнпа та акма эпир час тухаймарӑмӑр. Чи лайӑх пыракан ҫураки вӑл Елчӗк районӗнче. Паян ӑсам пӗрчеллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗмпех акса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эп питӗ саламласшӑн, каласшӑн, чӑнах та Елчӗксем маттур. Ҫавӑн пек кӗске вӑхӑтра ҫуракине ну, вӗҫлеме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫӗсем малалла татах нумай. Куккурус акма вӑхӑт ҫитрӗ, пурте ҫӗрулми лартса пыраҫҫӗ. Паянхи куна 2000 ытла гектар ҫӗрулми лартнӑ. Ку 20 процентпа танлашать. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсенче кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ хыҫҫӑн им-ҫам сапаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Тухова, Александр Петров.